camping sous les étoiles. Léo et Camille arrivent dans la grande forêt avec leurs parents. L'air sent bon les pins et la terre fraîche. Camille porte fièrement son sac à dos bleu, tandis que Léo serre son doudou contre lui. Ils cherchent l'endroit parfait pour installer leur campement avant que le soleil ne se cache. Il est temps de monter la tente. Camille aide à déplier les longs arceaux flexibles. Léo essaye de comprendre comment cette grande toile orange va devenir leur maison pour la nuit. Ensemble, ils tirent sur les bords pour que le château de tissu tienne bien droit sur l'herbe tendre. Pour préparer le dîner, il faut ramasser du bois. Léo cherche des petites brindilles sèches qui craquent sous ses pieds. Camille trouve des branches plus grosses et plus solides. Ils font de nombreux allers-retours pour créer une belle pile de bois au centre de la clairière. Papa s'installe près des pierres pour allumer le feu de camp. Léo s'assoit tout près de lui, les yeux écarquillés. Une petite flamme timide commence à grignoter le bois, puis elle grandit. La douce chaleur du feu commence à réchauffer leurs joues fraîches. Le moment le plus gourmand est enfin arrivé. Camille pique une guimauve blanche au bout d'un long bâton de bois. Léo attend patiemment que la sienne devienne bien dorée au-dessus des braises. L'odeur sucrée se mélange à celle de la fumée de bois. Le ciel commence à changer de couleur. Il devient rose, puis orange, puis violet. Camille s'installe à côté de papa pour admirer le soleil qui disparaît derrière les montagnes. Les arbres ne sont plus que de grandes silhouettes sombres qui dansent dans le vent léger. La forêt devient très calme, mais elle n'est pas tout à fait silencieuse. Léo s'arrête de bouger quand il entend un froissement de feuilles. Camille pointe le doigt vers une branche haute. Un oiseau de nuit avec de grands yeux ronds les observe curieusement. La nuit est maintenant bien installée. Il est temps de se préparer pour le dodo. Léo frotte ses dents avec sa brosse à dents verte, tandis que maman lui verse un peu d'eau fraîche d'une gourde. Les reflets de la lune brillent sur les feuilles des arbres. Camille et Léo entrent dans la tente en rampant sur les genoux. Ils allument leurs lampes de poche et s'amusent à éclairer les parois de toile. De l'extérieur, la tente ressemble à une grosse lanterne magique posée au milieu de la forêt obscure. Par la petite ouverture de la tente, Léo regarde le ciel noir. Maman s'allonge près de lui et lui montre les points brillants qui scintillent là-haut. Il y a tellement d'étoiles qu'on dirait de la poussière de diamants saupoudrée sur un tapis de velours. Camille s'installe confortablement dans son sac de couchage bien chaud. Papa commence à raconter une histoire de chevalier et de dragon. Sa voix est douce et calme, elle se mêle au chant des grillons qui habitent dans l'herbe autour de la tente. Le sommeil arrive doucement pour les petits aventuriers. Léo et Camille dorment paisiblement, bercés par les bruits de la nature. La lune veille sur eux et sur leur jolie tente orange. Demain, ils se réveilleront avec le chant des oiseaux.